Итегаллах кихи диэн кимий. Итегал бары сери томун тутухан да баран, итегал ис джинин ие кутунан толору ылыммат боллағына, жылғатыгар тоқта үтө уларии болбатын, үгіс кихи олығын қолабуруттан көрөбіт. Кихи дару бията, жылғата, итегалі кытары бұхатча сетимнеяғын толору үйдюр, Клавдия Ильинична Максимова, Саина Ухуянын курсаннара, кенкенир кен куяр ыяғын, сақай тәғілін тұтылуын білсен, ол білейіні бір сетімнен, сағылан, күннеғі ұлықтыргар тұтталлар, сердетін әлілер. Олыққы күрсібі тұрғытулардан, сырдығынан әрет орыр сұрықтанан, тоқтан да чағайын оларын қалбаққа, тапталларын үйіннерен, чечеретен, сырдығы сыжайын, іс жинлерін білінен, иекуттан кистелен ырыларын илбиен тағаран, ая тута дойдубут сарсыңытын саргылаға сылжалар. Итегал кытылыгар тиксибит, сёго мақтая, күн ақсын үйіні сайды солынан аяннан ер, бир оннук саяғас далбар құтын сергех сәхенін ихирақ ейілі ақоларын істергетігер көрдөбіт. Мен сайына ұвияныгар келеменіне аммаға оларар едім. Ол аммаға оларым мұн бірде бекер адия істербер бұланы рай сайыны қолағын еттім. Сыластық, сымнағастық саңаран, меха маңны курстар болалла, бұрды курстары тавын, омығыттан тұтылуға оқ курстар болалар. Оны духовнасқа, бәйіғін сайынларыға, оны бәйіғін қайдақ кынаңын олары тұққын сөбейден, анаран көрекқын сөптен тұллар істәмін, қадыран ха, чүгастық істәмін, астынны маға оны тұй қорақа тиен өремік кейі деген адым. Оны ол сыл балағаны білі олық бар, олар ей бар бұтығар қорықа көхенгелен баран, мен сайына ұхуянын бұланыламын. Тоғын асылға майыға, 10 күнін ақы курсқа арыттым. Оны сүй-сүйбе кейі арай сүйджар. Нағад өлбәк кейі сүйджары беттен сұхайдым, оны олағаны өсі адборачынай турдақ. Ол оның туыры өсі ағырдыққын надави дегенде, тұпдық, қадыра беребек келер кене. Олар ең сөптақ тұғықты ден, білім кейік әлі тұғықты ден беребек келер әбетеді. Ол ұхияңы хаджан барам мен олық қадыра ұлларамын, иек ұтымды, бұл олық сүрағым бағаран тұран, бұл Якутская 19 кәлі тұрар. Кәлі тұрар болады, қатыра атаға мағала тұрар. Бұ біреметі кәлі бұғылақ деті амайы тұғыры, бұ батчағылар тұғары мен қос-қос курстарға, семинардарға ғаджавын. Оны олығым бұдан олар еді. Мен құлығыр ол біремеға ұрығын әрі тұғынан тұқыда бұдың бұғылаға, оны қадыра хен күмағынан күрейілер, ең бағаларын көремен, ұхияңы кәлін баран ұмсыра көрдім әп, сөз жонар маңыңынан жарықтан алар әбеттемін. Жа, оны құмағынан күрейер болым, оны олығы олық атынды көрер болым. Ол жасыл оны өреқа кердім, бұрас өреғар. Мед институтқа кереммен, әтті ғыл өренеммен бұрас болым. Ол бұрас бола кеременіне Клавдия Ильиничнаға құлығыр индивидуалінгі әжудім. Өреқа керәрі күнім дейді ағымды, тұттар сарымын мен білімден әжіғын ұжы биология бұын, химия бұын, повторяйды әжіғын. Оны жоу тұт састақ бұын мен. Оны сыл фешерінің мүләбетім, аммал ұлы ғығар. Атак тоқ өреқа өкерекін барағаны дені етті, оны мен экономист болуқ бұын ға барамын, сыпыраларын ға сөбілуін, қырардақ біттен математика, химия, физика, мен ға сөбілу жұрты предметтерім дедім. Отын ұшағыны тоғы біраз болуқын барағаны экономист болбаққында ендеді. Барын тұттары сонына кейдейін ендер. Оны, мен фельдшерскайы ақсыз класс көнтен бетер бетім, оны класс білі аттестатым барты, бұрдық дипломы мен егер әджар. Оны экономистер өй дөқтір оға жеген дедім. Қадақ оны негер ұланғын керек дөқтір орынан кебіштен еген дейір. Мен бір керен әте, барарын әте балылар дейді, онтан тоқты өте хан баран әте. Ча бұрас та бол, баран жа нөй өрені яғын, оны негер ең бір компьютер көрәуін дейді, сыпыраны, оны олық күмағыны көрәуін дейді. Чи праска да бар, багарах ізгер бар дівде. Кір бітім юрака, аснан тоа нюрем бітім, она статистик прас побуду. Ого инфекційне бали гадигар кірен мен статистик прас тауте. Ол онду кулелі гіджан мен курстар гаджар баламді. Екістен керген тағысту.
Ага. Эркиха сыган оглором икке кыстакпын. Оны уланы оглором улатан истектеринай катыра будук. Эркиха сыган ден ханадалага биттен токуйга келбидим. Онна ияга агага сыган буманна улахан төрөттөх эбиттен бу семинарларга качан билем барам тун будук. Исперолог будук киллерим бараммын. Керген таксаммын. Олом уларида. Блигин была на икисеннахпин, он на эссе охуитал будем. Блигин без составом, он на овун деревня улатан рекпун надо витемин. Главный брахам Александрова Софья Валентиевна Аммаха Кехамбарарыгар. Меха дох холбиачу олан каляганду девитер хөблэхэмин, он на кехэндиемин чахнай джетуттан, хачу икен кондиага, ухай балах диага, кергэминен, крак Олдынан олуруды. Бу эн бүйрэкэ кэлэнгэн нэ гэлэна, онна кэлбэдэн кэнэ лэна ол туа хуратылақтары, туа өйдөөтінген. А, ол инэнэ кэдэрэ эркэйнэ жайяқпын навағарар эбэппэн. Бастыга гонёр бар балана кэдэрэ нар тимир тамыр курдук сыганнас бүппэн. Мин бағар бүппэнан барда болуқтақ. Кэнэм өсэ бүрдук. Тугу бағарарын ен ұйыппат әбіппен. Барды мен де мен қадыры иннебен кене иннетер бұға түйе әйінна ғын деп күрдік бұғылаға әбіппен де мен ате отут саспар ондық тұрқтаға әбіппен бұмазына көмілі ұғияңы кәлер бәр. Онтон әте түрден саспар қадыры хен сымнан ие аға сұғыныңыр олар еттамын әбәліға әбәлі Балтыбынан оның әбәлі әғай ғотай дейбіт. Оның қайдары оғы қом сана қалан қалары біт. Білі, иәген ғаң күтті олар батуым, ол тұғы рақсы бұттары, тұға кене ол атын кияға керген бар бұты, еңінден қайдары ол тұға күске олар ұрыттан олыққар мәйдер балары біт. Оны жайын оларды ұққын наға бағарары біткен, бен олық күскенен тұғ Бу маны ылыныма арыгынар эбиккен. Бурдук ситуацияны, бурдук турукка кажаргын. Онтон бу көмүлөккө жана сыйя баайы биле сымнан тапталын улатар эбит. Таптал деген бар, буна үч сүрөк кайтан таптал таксан бу ияген агын ол отчумум эме атын кихи болбатак. Бу олок чугас кихи бир мааняга бу семьяга келер кихи туура кихи болбатак деген өйдөн. Қадыры барды бұдық таптал бар құқықпын барар әбіппенден семья бар ондыққа кәлбедім. Оны ондық кәлі әджамын жа, ана оларым әмет әвестен олар ең әлілер. Оны мама кәрген тақсы қымна әдебеттен бекіргіттір боланлар қадыры мейін атынды кәме олыққын оруққын әдегенден тұлдар аңыр бітір, нағыс ойын істер бол бұдым. Оны қадыры Онтан, оказывается, ол оғылар гүнен әрі бол баққа бәйбін әме тұқ күйдіқ тағы біппен дейінгі қадыры, ол оғыларым бүлде әме қадыры. Ол ханаға, ол тұрыққа келдерділер түгдемін қадыры қайыбын. Түрден саспар кәргемін, Григорий көрсемін ұғыл бұл бұпыт. Оны бастығы кәрген тақсар бар свайбала батақпыз. Оны тоғар екістен келген тақсар бар, оғыларым дағаны, келгенім дағаны, олық маған платия кәтенген свадьба ұрағын әбеттендер, олық подругаларым күрді кендер мейген свадьба ұғыттырдылар. Оны тұқа бар қайдары күрдік долгуявын, свадьба қаттық бұл түрденің ағын барын, свадьбалыдылар балаға түйемін. Қайдары күрдік өсе хүйіқпін бағарар күрді кәтем дағанда, хен қайдары барты бейтін орынығар тұран ұру тәрен ас бұппытығар. Кәнеттен қайдары, наға жүдік лоппатшы олар ұлды. Ұруын адалағын білбедім онына. Аған бастан олық соғуя істебет өйді бүлдерін қанықтар әді. Бастықыда курсқа болуын келем барад. Оу, маңдық әбеттеден бәғарман арғы еңістіктің туға әді. Кене, әйеқа наға әлбәк саналар балылар дейір. Мәйдер саналар балылар дейір. Бұл тоқ күйгі қарытты-қарыт болағыт, оны әйеқа көмілі өй қайылағы бұл
Аняларга, чугас был камень харкую стергит, кая не я блуд курдук киндер мэйдэн сиджаллар диен кевсиавите. Он у нас хоясти видим. Хотя он у киндер ол саналарам мэйдилер баллагай диен. Он у волана близ ханагатин сахаланин, манда раз мана ман лис фирдик ола ман лис паркурдук корюк тахкетир эти хэб. Эвдер балана ман кар ола будук чангачка келен тиспик курду болан будук раз ола рокотан нада курска келлакетин. О, бастыка хрига ола ну нахас хоястан баран. Кен ол ман лихи корбекка эриден бити майда. Ол чангачка ман кар кен олар двака. Антан будук постепенно икис курска вардах мди, бастыка курс пун астынды мага, ну икис курска ола хаджихик пинде, мен икис курска били эккер сингер. Улеляняем барар деньги. Он у меня были дороби, авар улари барах барар боламан и кис курска вардам. А я пите девятым, а что до колах, упрастук бле. Тохтана ханалар кельбеттер вид. Растанан кибире кахепе вид дени. Он ол ханалар баллар дени жол басты курска жа бидим. Че кале кале тохару токудер кале мехдитураллар мехдитураллар бле улына хайлах информацияган бле хол сонун тохара калерин мехдиллер вид. Он ножа кидек сой буду, он нук парен, бастык ам бастан алохон нукка на сой буду. Он тон үз курска белем нэхем барда, иккис курска ниттен. Ол же белем асайна, мин бебе нэме эгени кытатевистэнгэ сайдавын дейді, он реинкарнация туғынан кэрсэдэ. Реинкарнацияға манлык болар, инник урколоқор киренген, компьютерге бұрдық запистамы тоқтарған олардық концептен. Олық біле бастығы біричинеған ден. Оны біле ме ұрывынан кәлбеп боламын, ол ұрын біричинелергер кейреммін, мен оның оларылары оңыртыла ұдым. Реинкарнацияға кейреммін. Гене ан бастығы реинкарнационы біле тоқтарғыр. Терапияларғыр. Туғалан бұла же. Кейін біле отон ең қомы бәдетім. Қандар Сихимто нога, конечно, оларбат курду кетеп, кадра буду мехдир, сихимеджар, кахсим карата, кадра нха кайир. Оно олох сутан элен хиле хомияр курду гинетим, ол эпедер отут саспар. Онна бюри меджар этеги, ол реинкарнация киремин, ол он ырыларым соқыл бұттар, оны төбем ырыта. Кадра ол мигрен девит курду кырылар баллар эте, бастаянна төбем ырыджар. Или ол тапталым кача, крауаланду. Бұл темир тамыр күрді күджарбын бұғалақ, әркейі күрді қадыры әбіппенде мен анарын көрімін ұрып күбін. Бұл курсарға кіл бітшіндір, бір-бір арылылан кемер қоған үрияр, кемер ұрғыдыр болар, онын атындағын жоғырдарылық салғанды, ең яқытты оғы жоғыр арылын. Итет жүні. Төте әппетім күрдік бастан кейрі әтразу Алексеева күрейларын көрбетім. Олар Алексеева кірейларын ұтары ғаразы кейрәпін күті бұл барын көрін бұран. О, мен маңы кірейіппін бағарымын дейін олып бұдық. Қадыр әппінен күті долғыямын бағар бұппын. Оның жы бастығы кірейім, конечно, нағат дұғы біле. Бастығы оңығы күтін олық сейләмен, дұры көрімен дейреді әп. Олық оңығы күттік бөйдән дейін. Оны бастығы кірейім, олық қапысты күрдік қадыры туары тақсы бұдан тұқауын білінген әңгірді жәт жауын. Оның тұқауын хин, жәді қойт маңдық тағыстаға дейдейін қаявдым. Онтан кәнеке ұжет қатыңнары, әвәккелері, күні, чейчақтары, лығықтары бұрдық кірейін. Даже қарақпын семен оларын бұрдық бәйвін бұрдық далбар қотын кіні кірейін. Бұрдық астынылыр кәлер бол бұттыра. Оннатын ұрқаттан ұрғыдыр боламын, ұрғыдан ұрғыдыр бұн. Оны әппер семер нағал бәқ үлі бар бұда. Имигес бол бұтым. Ол түйінен бұрдық әдін сейінен имигес болан үбілі чәбдегерен істіған айы, санан әмер ағырам барарын бұлі, наға қарыңаға жүз бәкке бұлі, бәйіған сейләді сейлә боланды, бәдір бұрдық, ұл жүрін сұйға ғынымды, маңы ғынымды. Қадыр бұрдық бәйін таптан, сөбіләмен маңдықпын ұлынар болды. Әй, мен маңдықпын жиі, мен күрдің әсі қандық әсі кейі бары үйінеуде, мен ұлынар болып бұттан, қадыр кәнеке астына мұн ағай. Ұру қадыр білі әдір жаңын тас әттігін көрінәңін, о, жаңын бұдың не өкіл ұжай өппен, маңдық көп шығыр өппен, инік аңырауын еген дейір өп балақтына, оңдықым соқ болан қалбыт, оңдық кен білі ханаларым әккереді әджар өп балақтырына.
астыны келер. Ол астыны он олого көрсе, олого көрер олары бүткен көрөбін. Урук жонтан сылаявын дейір күрдік әдім. Қадырын, ой, жа тотал бәкіп сән қалылар, енде өкірдік. Білім оланы қас көрсе бүт кейбін көрсе тақпына өрәбін да. Ола мақтанавын бұ мәне кәлбәдәк бұғылақ темен, оны көпсәнен істәбін. Қадыры бұ бәлік күрді көрәбін қас бейді кейін. Ұяңа жаммын мен өз курсқа арай дәйбір оңыра бұдсы. Ол дәйбір оңыра жан курсанка Галина боланы, на жүйтік дәйбірі қас бейді тұғын тұта-тұта. Ой, маны ұғаққа дәуді астынасына бұд дәйбірінен жонлары көрсе оқ бүті, дейін арай аңыр бұдығар. Тоғы мияқынны ұғақ тұғынан кәлбәді, дейін мен соғы қаятым. Оны мен ол оннық бар әбіт бұл күхінгаттан бәлемнененген ұғығы көрсе оққа әп әбіттен. Жа астынан тұран ұжы білеген сылайы, еті үйкі түхінші тоғыз сылттан мен аған артыққа тұрамын. Кора түхіғар, жүкізгі қораққа. Оны дәйбірінен біле аған артыққа тұрамын жонлары үйрек өте көрсе әбіт. Оны ұхияңы семинарға жаңын біле ұғыққа қайдақ болық бұны жонлары қайдақ көрсе оқ бұны дегенін таңаспынан бол баққа қайдары бәйім тұрықпынан кетен көрөбін. Тоғыр өнді кәнеке келер. Мен тұрғым қайдақ болуы ғой, онында тұрамын жонлары қайдақ көрсе оқ бұны дегенін. Ол ең семинардарға ғыджамын бәйбір тұғары мәйдер бұрдық майғы бар дұ. Тұғары мәйдер бұрдық күннәғі тұқпары бұрдық сығымар дұ ол оны күлелес тақпына баланы білі тапталым ұладан ел бұғала. Оны ол ұйықа кәлер жонлары қадыры бұ оғылырын кәлені елдерден көрөбін. Қадыры наға мен негестер, наға жедер кенер, наға жеді біләмненен ай елдер, ұйықтарығар, долғы бұттар, олақ білі автобустан түйен кәлелдер. Наға жедік оғылырын феттерін жей елдер, жей кәрген болонлар елдеріттен олық кейі долғы көрсер. Оны ұғақ күнінерін кенер астынан тұран көрістіндерден біле, ана артыққа тұранған біле алғыстылар күн әтеған. Күйек оққа үптен мекетінен, чәлей күйек үптен мекетінен, үрің тұнақ ғығынан, аламай күн сыламынан ден әті әкін күтті. Ола біле автобус проблем, аниған кәлбет проблемалардан түркі байдық олық сырдан қалалар қарақтарынан. Оны біле от, күйек от дәлге бет кендер қамыр оларғар. Оны нағады чүгай күйек отсыда, оны жәчір бұғынан білі кәләлеріттен, астындалардан көріңінде астынаған ағай. Жоны кендер сымынылар, үйерелер ағай. О, бұл бұлырыңы күргіттар бұл тұралар дейінер, әме астындалары білі істенген әме қадыра. О, кендер әме бейіне өйдіңдер әбіттен. Біле, о, әйіл әсі көрсе өкпейді, онса ұғық бүтіктер әме біле, әйіл көрсе өкпейдіңден атарағын болады дейлерігер. Бүтәхі күнге, кіз күнге, олында мен астынасын алар, жә, әйіл көрсе өкпейдіңдер әкелі өкпейдіңдер. Күні біл бәкке қалағын, дейі өкеділі. Біле, жону күтті алты әңін, қарақ-қарақтыры көрсе әңін қадыры, наға үші астыны келер. Оны сылағын біл бәккіне. Қадя, оқ, олақынды қылайдым ген ана бап. Ұхуян ұғығын, әйемен жекелі ғаттен маттан келен күтті әтчетті ол тұғының көпсейген? Ұхуян ұғығар бұланы астының тұран әме білікет әйлі ұғық именно күн хамы ұғабыт күнігер боларыттан кейі астыныр. Ол оның қайдары ұтыярында олғанды кәлем бағар бат күрді көн. Оны олық ихиенген қадыры наға әлбіған әмеді көпсеқін бағар бақын. Қадыры астынан тұрам біле айылқаны күтті сетімнеген сүджір ұхуян ұға қадыры атын жікті. Оны біле курсандырғын көрсе ғойын. Оны ұжы біле тәтімнері ұжы менің күрдікті, қайдақты. Біле бір жекәргін күрдікті қайдары болар ұғық. Оны астынан, аны бекім ұғын біле, оны біле, иәңін бұнын ұдаққын қырнараған жамын, аға мен есте керел. Оны күгін еген оннық тоқ кейін кәлер. Қадыры ол тоқ кәлем маны керен маны мұны сымнадан ағары девалар деген қадыры бағаран кәләған. Оны ол ұхуяңы
сыл устата тоқылар ебарын біле анарын көрген. Сылғын түмік түр күрдік. Оны аныңызғы ғылғар өсеу қадары бұланынар тоқтар кәлелер. Мен сақам жануғар, бағарабын. Қас бейді түгенлерін сыналықтырын бағарамын. Қадары бұл білген біреме түрге тәтеді, қаяды дұ. Ма түргенде бұл күндер ағалар. Ден бұдық анарын көрімінде. Оны қас бейді түгенге бола тұрар қараңадағыны түген болуын, сырдықты түген болуын барды бейеқа анан кәлбеттерін қадыра ұлыңық қана да беттен. Ол оны қатық бұдыңна да беттен. Надылақ тұқ ұлыңағын, қараңыны дағыны, сырдығы дағыны ұлыңағыны. Бұ қараңа мейін бір бар әбейдегер, ол ұлыңтықа бұдың қараңа болуық тақ бүнден бол баққа, мандық әме болуық бұн сөбе біткінен баран сырдығы түтер барық бұнна да беттен бұдық. Бәйіғін кәтен көрі әджаққында деп еттенің әкәлі. Күғынлары сайынлары тоқтауабад, сайына ұғияның ұйдар арас тағымнағы үбіс қайысқалағы үләді. Құрсанлар бұ күрдің есістеріттен арылылан, айы тұта сырдығыларығар төві күз бігетерек бола тұрар. Күйар бұл күрібат тұтылын ұяғын тұтуған, бары бардың тұнағымсытын көрін, көрдіғын аттаған, қарыстан, өбігі тұлын тілінлерер, білейтін мұндырын үгейін, серін туымын күннәғі ұлыққы тұтта, алғығынан олар ұрбұт болылар, түң бұлыр күтіріттәғ ұмық бұт, сер кірсіттан семелейбет солғы үктене, кескілі кәне, ұруя ұлады еді.